Ndiyanamkela kwisifundo sethu sanamhlanje apho sizawube sijonge khona i-web design ku-HTML. Igama lam ndinguAfikile Sikhwebu. Iphepha esizawujonga lona leli le-CAT for grade 12 ku-2021 kwi-trial examinations ebelibhalwe ngo-August. So nansi eli phepha iwebsite yethu kuthiwa funeka ifane nale iphambi kwethu. So iphepha lizoba kwi-description apha ezantsi kwinkcazelo, then uzofumana i-link pha ungalidownloada usebenzise lona eli phepha ngopage 11. So ndizawulisusa ecaleni andizoliveza apha kwi-screen sethu. Then ndisebenzisa u-Sublime Text, and ndisebenzisa u-Sublime Text for i-web editor yethu, then ndisebenzisa u-Safari for i-internet browser yethu. So mandifuna zibe side by side. Alright, so nansi i-website yethu, nansi i-web editor yethu, Sublime Text. So uzabona ba kukhona ezi comments zikhoyo apha. So yonke indawo xa uphendula umzekelo pha ephepheni uphendula 5.1 uzamphendula apha kule section, le section between these two comments, 5.2 njekanjalo, 5.3 uzamphendula apha, 5.4 ude ube uyogqiba. So into yokuqala efuneka siyenzile is that kuthiwa apha set the website page color to i-cream. So into esizawuyenza into yoba funeka i-web page color yethu ibe ku-cream. Sizoza apha kwibhodi kuba sifuna i-web page yonke le yethu mayibe ngu-cream. So sizawuthi BG color. If usebenzisa u-Sublime Text, I'm not sure if Notepad++ uyazenzela i-autocomplete, but u-Sublime Text uyazi-autocomplete ngokwakhe. Then uzawuthi BG color and then ufaka u-cream, and yeah, that's if we are saver uzawurefresha kwecala. I'm not sure about cream ke lona i-color, it looks like green to me. So i-font seyenziwe, H1 seyenziwe. Then number 2, rectify the error that occurred when the webmaster was inserting a picture, and then you center the picture. Nansi picture yethu uyabona 5.2, nansi picture yethu ifakiwe engu-digital 5 digital picture.jpg nansi yapha. So into enzekayo ithi image SCR, so it's supposed to be image source. And if we are save and see refresh, you will see ba akhonto izakwenzeka because 5 digital picture is .png, not JPEG. So it's .png. Now uzayibona ba xa ndirefresha kwecala iyavela because so into besoyenza isesiyenzileyo ku-source it's SRC and not SCR, and then ku.png, not JPEG. So into ofuna kuzijongile ezo. Ithi then ke you must center. If ujonga kwi-cheat sheet yakho, I think u-center ukhona pha. So you can just take center, umfake apha, and then u-Sublime Text xa ufaka u-center apha where the paragraph ends. If I open bracket, I close the bracket, izondivalela u-center wam ngokwayo. So if I refresh, then it becomes centered. Yes, iyayicenterisha ngokwayo. Then 5.3, fix the error under the heading, what are the challenges to digital literacy? Nansi, what are the challenges to digital literacy? But if nega ibezi bullets is square. Okay, square bullets upper 5.3. Then uzabona ba kukhona nje i-list item apha. Kukhona i-list item, ayikho i-ordered list or unordered list. So qala siyifake qala ibe unordered list, and then let's make it an unordered list. All right, now njengoba i-unordered list sizoyenza i-type yayo ibe ngu-square. So square izoba ne-type
engu-square njengoba i-circle ngoku if siya refresher iyahamba ibe ngu-square. So it's an unordered list, and then we'll make the type ibe ngu-square and izawuyenza ibe yi-box leyana. Then 5.4, let me just rotate i-screen sam, rotate i-question paper yam indlela endiyikope ngayo, ndiyikope rongo ngoku yonke into i-upside down. Rotate clockwise. Okay, 5.4, modify the table as follows. Change the color of the table to pink. So 5.4, so nansi table yethu iti BG color, so it must be BG color, it must be pink. Okay, the border must be 5 points, so border it must be 5. Let's see if we put point, if it's sebenza, and then a width ibe ngu 70%, so width ibe ngu 70%, and then save, si refresh kweliqala nansiya i-border yethu ngu 5. Let's see if sithe 5 hamsusu point, whether zasebenza na isaqhubeka isasebenza. So whether umfakile 5 points or umfakanga izawusebenza. Masijonge phaa ku-70%. Okay, so you have to funenyanzelekile ba percentage uyifake yona, so bengu-70%, then izawulungiseka. Then iti row 7, which is row 7, let us be digital literate. Row 7 yena nanku let us be digital literate. Understand the spaces. Let us be literate. Iti makabe it must merge across the 3 columns. So instead of aphele apha, it must merge 1, 2, 3 the column. So this is column 1, column 2, column 3. So this is oyenza pha kula table data yayo, and the text must be centered and in bold. So this is oyenza kula table data yayo sizothi masiqale ngoba sithi qala mayibe i-call span 1, 2, 3. So call span yayo, column span yayo mayibe ngu 3, and then align i-text yayo ibe ngu center. Okay, asi align center yayo ibe ngu align ibe ngu center i-text, then si refresh uzayibona ngokuba let us be digital literate span along that column. So call span, column span, row span either way row biyodibanisa i-rows ezi-3, but kuba sithe column span idibanisa i-columns ezi-3. So le row iyenza ispane over i-length ye-columns ezintathu. So column 1, column 2, column 3 zonke zifitisha kula column kula row E1. Then create a link on the text below to the table to open the brochure file in your data folder. So for further digital literacy training, click here for the brochure. Okay, click here. So I think click here lona funeka abe link. So when I click here mama abe link. So it's a paragraph. If ndiyakhawulezisa bethuna bengicela ze niyibhale i-comment apha ezantsi ndikhawulezisile okanye just slow down the video a bit. Sorry, ndisesikolweni, so I'm chasing for time. Kube yokhala intsimbi ye-break bazongcola abantwana. So if ndiyakhawulezisa cela ze niyibhale apha kwi-comment section bendikhawulezisa, and then ke for i-video elandelayo ndizozama ndibe ngathi ndiyacotha. Okokugqibela sifuna ukwenza i-link. Le link yethu izoba lapha ku-click here. So sifuna ukwenza i-anchor tag A, sithi href. Okay, let's do this. Masithi kanje, sifake space href.
then ifile yethu ngubrochure njengoba ibhalwe pha question paper.pdf, and click here for details. Okay, sivale up, then sisuse la bracket, save. Sorry, ndibe sendivala ne-anchor tag lena, so ndivala i-anchor tag ndibe sendiyayisave. I think mandivale ne-paragraph leyana sibone izawusebenza na. Okay, now for further digital literacy training, click here for the brochure. Xa ndicofa pha iyahamba indise kwi-brochure lena yethu, so siyabona uba isebenzile. So into esiyenzileyo, xa sifuna utshintsha i-background color, njengoba sifuna nje uconcluda, sifaka i-background color, it's bg color equals cream. Sublime text ufuneka uyazi autocomplete. Then that is number 1, bg color cream. Kuba sifuna uyenza kwibody yonke, siyifaka pha kwibody tag. Then 5.2 sifaka qala ucenter, yonke lento funeka ibe centered sifaka inside the center tag, ne? Then image source, it's src not scr, and then we have don't want to talk. We have digital picture.png not jpeg, so just check by it right now, extension. Then number 3, sifaka unordered list, bese sifaka i-type yayo ibe ngu-square, izawutshintsha other boxes izenze i-squares instead of zibe circles, and then it's going to indent it to the right. 5.4 table, sitshintshe i-background color ye-table yethu to pink, sitshintshe i-border yethu. Now uyayibona uba it's in the table tag, yeah? If ibingekho kule table tag, masithi ibe ku-table row tag, ibizokwenza la row i-1, izokwenza nje la row i-1 kuphela. So make sure ba it's in the table tag so that izo-apply ku-table yakho yonke. Then okugqibela ku-5.5 sifake i-anchor tag phambi ko-click here for details for the brochure. Sifake i-anchor tag, safake i-href yayo, i-address yayo uba siyifumana phi, brochure.pdf, sabe sesiyivala la anchor tag. Then siyifaka before le text sifuna ibe yi-link. Then then i-anchor tag yethu siyivala apha not pha, sivala i-bracket nje pha kuphela. So sivala i-anchor tag yethu apha. I-anchor tag kade iyavalwa i-anchor tag, yeah, okay, yes, iyavalwa, yeah. Then ibe ngu-paragraph, simvala uparagraph wethu, and then we save, then voila, and sigqibe. So nazo nje kuphela izinto ebefanele bazenziwe kula section yethu ye-HTML. Ingcebiso nje endinayo into yoba ukwazi ba isetyenziswa njani le cheat sheet, kuba if awukwazi uyisebenzisa la cheat sheet noba unayo ayizukunceda uba awukwazi uyisebenzisa. Umzekelo, i-anchor tag yethu nansi ibhodi, ne? bg color nansi equals pink, yabona, bg color equals pink. Ubude benide niyinikiwe ne-answer, but u-bg color ebeligama eliyi-1. Anchor tag, link tags, href, then the URL apho izoba khona le nto ufuna uyilinkishe, apho le file ikhoyo. So ezinye izinto zibhaliwe nizinikiwe, but if awukwazi ba uyisebenzise le cheat sheet ayizukusebenzela. So funeka uzame ba uyazi ba isetyenziswa kanjani.
then I think uzoba nexesha elibhetele uba mawukwazi uba mawuyisebenzise. So sifike kusiphelo sevideo yethu. If benditshilo uba if ndiyakhawulezisa, bendicela nindixelele lapha kwi-comment section uba bendikhawulezisa, and then I will try next time uba ndingabaleki, or I may even re-upload it, ndehlise i-speed sayo. But if ukhona into yabo ningazivayo, cela ze just rewind the video until it becomes clear. Good luck for exams zenu, the final. Yeah, till next time.